Joaquín Caparro, técnico del Sevilla, vivió con pasión el derbi del sábado, que la acabó con 1-2 en el intenso duelo del Villamarín. La cámara de Cuatro Catarón en la imagen de 11-5. A Caparro celebrando el empate de su equipo de una forma poco adecuada y con algún gesto muy criticable. Una penta desafortunada. Este lunes el técnico sevillista, a través de su cuenta oficial de Twitter, ha pedido disculpas a los peticos. El tweet de Caparro es lo siguiente. Quiero pedir disculpas a los aficionados de la Real Betis y a los que les ha hecho un desafortunado gesto y comentario. La rivalidad sevillana se debe entender desde la guasa y fraternidad, y no de blogar nunca a eso extremo y un equivoqué. En revenir por la grande empo.